Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na munyenge babe dongolanyu o dina la tete muna na mdimsangi. Amen. Onyola jowela sula bunu bwa wenge dimalandelanga o mwenge mwa David nonde ebweya mwemba mlonde minei. Nde biana dimalangamo e sele biso di longe mwenge nomba inei dimasesa wa aloba Yehova mukoledi. Dimasesa wa aloba Yehova mukoledi. Dimabola wa masoma dimasesa nelongi. Aleluya, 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 amen. Dimasesa ponda yese sangwasu na munyenge. Dimonga abato bese bolalo ba edube. Aleluya, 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 amen. Angel yese sesaloba abato boleyamo. Abasangi tema doina sango a kotibiso. Aleluya, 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 amen. Masoma mabena wa Yehova lobala longe o niola bonbunia abia biso ealango tete nao dinala Yesu Kristo. Amen. Mwenge ebweya mwemba mlonde ne otene tila bena ingea o mombe mao na masoma o beboko bao pe na besesedi somamo lo pandise dina lao. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen eyala emabelende biso o musombise. O esese o jase la loba. Jase monyo la bebolo bao. Nde na jase monyo la bumao ya bosangi. Ende musea na bono nyongi tobo-tobo o jase o bonbunia bomongele biso ka ekombwasu nde pete-pete bokabe la pusele la jemia la bona Kristo ikolambu na mbu bebweya bambu samba wenge ena dindongo dibote dinde mwa bamia mamodi ma emiasele bona tete bwape nyongi olata obebe temedi munyenge mutengembe mwa bana baluba onyola nje mombwe ye kayele ya lao nde na dina amabolano ekombo te abe biso na onyola su na onyola badubedi bese bonbunia bobende bunya bwa mnyenge bunya bwa isese na bunya bwa msombise momene tete atutele o mulema mongo atutele pe o mulema mwam na diwele jembana monde aboki diwele jembana monde e biso jepende onyola na e ebeyeda opende etutele biso anongi pete bedomsedi bediwengisan. kɛ dititi. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyá láō ó ɓolanɛ lá ɓɔɔ́ na ɓánɛ́ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Loba lá ndedi na lá djongisɛ lásu na mabolá ndé owá masôma na masesa dina longo mapandisɛ bebolu bongo ebanja oboledi nika. Dina longo ditengene biane bebolu bongo be mapula bisa bɛ ebanja wande wempete. Dɛ omilema má ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ónyólá ɓôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ tóbótóbó. Elɔŋgá loŋgɛ́, elɔŋgá myɛŋgɛ, nde elɔ́ŋgi éná ó téte náō, jǒmbwɛ́ na játɛlɛ́ ɓá māsɔɓɛnɔ́, elɔ́ŋgi éná ó téte náō, seŋganɛ lá owá dí sí kímédinɔ́, elɔ́ŋgi éná ó téte náō, e mémbɛ́ owá ka nú nupétí, elɔ́ŋgi éná ó téte náō, munyɛŋgɛ mú mālóndanɔ́ mbom. Esélɛ ná dí ndoŋgo dí ɓɛ́ ɗoŋgo lá ɓaɓówedi, mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɗoŋgo lá ɓato ɓá ɓeboa, ndámbi a tɛ́ ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ na ndɔ́ tá ɓebolú ɓɔ́ŋgɔ̄ a te é ɓolɛ bisɔ́ ónyólá wɛ́ŋgɛ̄ na ɓeɗǒmsédí ɓásū ɓá ɓolea lá owá ɓé ɓé ŋgínya ndé ŋgedi pɔ́ ónyólá ŋgedi yɛ́sɛ̄ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.